выляма. Тӗслӗхрен, сценический движенинче эпӗ фехтовани уйрӑмне ҫӳретӗп, ташлама та юрлама вӗренетӗп тата пушӑ вӑхӑтра радиора чӑваш калавӗсене те вулатӑп. Тата чи кирли вӑл маншӑн рольсене тӗрӗс тӗпчесси. Тӑватӑ ҫул хушшинче эпӗ пӗчӗк ача, хӗрарӑм, ватӑ ҫын тата арҫын ача рольне те выляса куртӑм. Пушӑ вӑхӑтра эпӗ институт пурнӑҫӗпе те пурӑнатӑп. Хаваспах флешмобра хутшӑнатӑп тата ытти мероприятисенче те хамӑн пултарулӑха кӑтартатӑп. Часах эпӗ Чӑваш академи драмтеатр сцени ҫине тухасса шанатӑп. Манӑн ӗмӗт ҫапла: чӑваш чӗлхине, чӑваш культурине малалла аталантарса пыма, манма парас марччӗ чӑваш чӗлхине. Елена.